Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 14 hari bulan 12, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Ngundi tumu ungkup raban pengelikun Polis Diraja Malaysia PDRM ke pengawa bepilih besar PRU DUN Sarawak ke-12 dipejalai enggau lancar di serata Sarawak. Sapit Komisioner Polis Sarawak DCP Datuk Mancha Ata madah, pengawalnya dipejalai ke enggau lancar hasil ari gempung kerjasama ari mayuh bengkah agensi nyengkaum 111 ikut polis, pengerja pengawal SPR enggau Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM. Ya, kemudian tugas seperti biasa, tugas tugas harian berjalan seperti biasa, dan di mana ia turun mengundi, dia tetap turun mengundi pada hari inilah. Ha? Dan so setakat ini tak ada masalah. Dan di IPK ini saja melibatkan 932 orang pengundi awal di kalangan pegawai dan anggota polis. Datuk Mancha Mansur Kejakutu lebuah matau gaya ngundi tumu ba IPK Sarawak. Pemesai ngoraban polis di Keturbaya ngundi ngena cara penghidup ke baru terpantup ati ari ngau proses ari ngundi tumu ba IPK Sarawak. Sarawak memang dalam keadaan yang tenang, aman, damai dan walaupun kita tengok macam pelbagai jenis kaum bangsa, tapi kita sini bersatu hatilah. Perasaan saya semasa mengundi ini pada pagi ini memandangkan SOP yang kita telah aturkan dan cukup teratur, seperti mana kita gunakan sanitizer, mask dan kita ambil scan dia punya isi sejahtera dan perbezaan daripada apa yang kita mengundi yang lepas-lepas lah pada pandemik ini. Alhamdulillah. 10,458 ikut polis ngau polis PGA serta laki bini sidak di Sarawak nurun ngundi tumu sarito. Berbangunnya Chairman SPR Dato' Abdul Ghani Saleh bising abas proses ngundi tumu Raban Sedadu ke di Pejalai Bad Dewan Bukavu, Camp Henderson, Kuching. Ia tidak datai Camp Henderson pukul 10.45 minit pagi, kira setengah jam ngemata ke pengawal ngundi tumu Raban Sedadu. Palan ngundi tumu Bad Dewan Bukavu bisit 7 saluran serta dibuka belabuh hari pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 5 lemai. 2,517 ikut sedadu serta laki bini sidak nurun ngundi bak palannya ke dipegai sitak Dun Setakan. Sama bisik ngabas pengawal ngundi tumu bak palan tu ianya pengari GPS Datuk Hamzah Ibrahim ngau pengari DAP Leslie Ting Siang Ti. Rumah Panjai Meliang Ujang bak Sungai Setuan Kecil Kuala Balingian ianya genturung pendiau pengujung sekali bak sitak Dun Balingian. Nya alai orang ke rumah panjainya ngarap ke perintah ke dipilih hilak majak berjalai ke projek pemansang infrastruktur kelebih lagi isu nyeruri rumah panjai ngau penuh sabah. Rumah panjai 42 pintunya diwan lebih 200 ikut orang raban bangsa Iban ditebal lagi berjalai ke pengawak bumai berkebun. Nyalai tuai rumah Meling Ujang ngarap ke perintah tidak dipilih hila oleh bertati ke penanggul ke ditapi sidak. Jadi kami ngasuh sidak WB sidak ya ke berdiri itu medak pemerintah kami itu bakal jalai air banjir yang lama tu tang sidak nadai bakal rumah kami tu pun minta tolong sidak ya ngadu ke rumah kami tu kami tu age merintah ngadu ke rumah. Berbangunnya orang ari rumah Meliang Igan, Elias Linggi Suyung madah sidak udah berengkah nanam sawit sekumbang menua sidak udah bisa jalai alun kenyau ari tahun 2012. Tang ketegal penuh sabah ngujung ke sidak mar dekat nanam sawit ke alai perkara ke berguna benar ianya ngadu ke sistem parit. Maya ni ke perintah oleh nulung laban kami ke bertiga kami ke berguna ke parit dedi tu. Nanti kami nya bisi parit dedi di tu menua kami di tu laban nya menua sigi amat maneh. Nyamai no kami berkebun bertupai. Jadi nanti tanahnya udah bisi dibuai orang tali airnya no muai air. Kami di tu mayuh no pemansang kami berkebun kami agi berkebun sawit kami agi nyamai agi oleh nambah. Dun Balingian ngemuan 8,704 ikut pengundi ke alai sitaknya dekat diperebut ke 3 ikut pengari ari GPS, PKR ngau PSB. Orang di Limbang dekat nguliakan servis terus ari sidak Risda udah pampar Risda ke baru dekat dibuka bak bulan 1 tahun Siti Tuila. Menteri Pemansang Menua Pesisir Datuk Seri Mahdzir Khalid madah pampang nya dibuka dikena meri buah penemu bekaul enggau nanam baru getah ngagai orang bekebun mit di menua pesisir. Tu dikena nentuka pengawa betanam betupi enggau ekonomi orang ba menua nya majak nambah kelebih agi pengawa dagang. Iya mansutka jaku tu ba Pengerai Pekebun Kecil Makmur Risda Negeri Sarawak di Rumah Panjang James Jimbau, Kampung Semabat Limbang ke mega bisi digulu pengari GPS Dun 80 Batu Danau, Palus Palu Ngumbang. Sama bisi diserah iya nya Bantu Musim Landas taun 2021, Bantu Bakul Prihatin ngagai orang bekebun mit Risda enggau Bantu Tanggungjawab Sosial Korporat ngagai penyereta Felcra ti napi penanggul ketegal pandemik Covid 19. Pengawa ti ngangkatka lima bengkah pelilih menua ke baru deka ngangkatka pemanah pengawa ngagai rayat. Kepala Menteri Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, enggau pengawa ti numbuhka Opis Pelilih Menua ke baru, ngujungka projek pemansang deka diatur enggau manah sereta nyediaka pengawa ti mai penguntung ngagai rayat. Tu diumbaka mayuh bengkah inisiatif baru dipejalaika ungkup ngagai kandang endur ti mayuh orang. Ambika chunto, Sarawak Linking Urban, Rural and Nation, saluran mai SRBN ti begunaka Opis Pelilih Menua dikena nentuka servis sida datai ngagai orang ke diau semak menua nya. Inisiatif nya diadang deka meri penguntung ngagai lebih 40,000 iku orang di Simunjan. Lima kandang menua tu nyengkaum Siburan di Bagi Menua Serian, Gedung enggau Sebuyau di Samarahan sereta Lingga enggau Pantu di Sri Aman. Tan Sri Abang Johari mansutka jaku tu ba pengawa alai bejadi saluran My SRBN di Simunjan. Berebau nya perintah menua udah nembuka 3,400 iti tiang arus penyambung ari 7,000 iti tiang ke ditaga. Bejalai ke dagang ngena media sosial tauka online ulih nambahka peminta mensia mayuh. Pengawa ti numbuhka Palan Ekonomi Digital Keluarga Malaysia, PEDI, kelebih agi ba kandang menua pesisir Sarawak endang chukup manah dikena ngemansangka ekonomi raban IKS di menua pesisir. Kelimpah ari nyediaka arus internet, sama bisi disediaka iya nya kus pasal marketing ngena online enggau pengelandik digital. Orang ke bempu Sazimi Craft di Kampung Gedong Salmiah Kamaluddin madah ngelakuka barang pengelandik jari endang chukup manah kelebih agi ngena platform media sosial enti dibanding enggau bedagang chara lama. Nyadi siku indu ti gawa ngintu ruang bilik penatai pemisi iya nambah belipat kali ganda nyentuk ke beribu ringgit ninting bulan. Sebelum tu berkurangan, bila ada Facebook dengan WhatsApp, pendapatan kami meningkat lah. Meningkat. Dulu kami cuma dapat dalam sebulan 200, 100. Tapi kini tu sampai kadang-kadang lebih kepada 1000 lebih. Iya madah dagang chara online mega meri awak nyaga anak diri di rumah sereta enda ibuh keluar bejual ke barang. Taja sebedau tu nadai penau bekena ke internet diatu iya udah nguasa pekara digital udah ti ngambi latih ari Malaysia Digital Economy Corporation, MDEC. Nyediaka arus internet ba PD mega ukai semina meri penerang pasal digital tang mega numbuhka buah pikir dikena ngangkatka pemanah sosio-ekonomi orang di menua pesisir. Palan alai ngengkahka tukun tiru deka ditambah ba kandang adap utara Sarawak. Tuai Kandang Pengawa Berikan Tiga Miri, Opis Berikan Tasik Sarawak, Rizwan Nordin madah, tu dikena nentuka penyampau ikan meruan dijaga ngujungka tu ulih mantu nambahka sektor pengawa berikan. Rizwan madahka palan ti dipilih alai ngengkahka tukun tiru tu deka bepanggai ba gaya palan nya ti dipansik dulu ari opis tu. Dan antara cadangan lokasi yang kita cadangkan adalah di Kuala Niah pada tahun 2022 dan 2023 dan ini bergantung pada kajian tapak lah. Iya mansutka jaku tu udah program melabuh tukun tiru bansa rekreasi ba kandang Tasik Bekenu, Miri. Rizwan madahka bagi menua Miri udah nerima agih belanja 842,400 ringgit dikena ngaga 80 unit tukun tiru bansa rekreasi ti deka diengkah ba kandang Tasik Bekenu. 97.3% tauka 22,788,835 iku orang besai tuai di Malaysia udah nembuka tuchuk vaksin COVID-19 naka 11.59 minit malam tadi. Nitihka data Opis Menteri Pengerai KKM ba laman COVID Now, 23,102,672 iku orang abis nadai udah nerima siti dos vaksin. Nembiak ke bumur 12 nyentuk ke 17 taun bisi 86.6% tauka 2,726,239 iku udah nembuka tuchuk vaksin sida. Lalu 2,826,872 iku tauka 89.8% abis nadai udah nerima siti dos vaksin COVID-19. Penyampau vaksin ke diberi ninting hari bisi 129,387 dos vaksin kemari, iya nya 4,027 dos keterubah enggau 4,907 dos kedua. 120,390 iku orang nerima booster dos ngujungka penyampau orang ke udah nerima vaksin nengah Program Betuchuk Vaksin COVID-19 Bangsa, PICK, diatu manggai 55,039,657 dos lalu penyampau orang ke udah nerima booster dos naka kediatu iya nya 3,787,928. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke lemai tu. Nitih ke SOP ba sepemanjai pengawa bepilih Kaunsil Negeri Sarawak ke-12 diatur, hashtag Kami Milih yang sahih di berita RTM. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madah kediri mupuk dulu.